Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Вавож ёросэтӥ бызись Ува шурын «Экология» йӧскалык ӵектос быдэстэмен бадӟым чылкытатон ужъёс кутскизы. Нош «Культура» йӧскалык ӵектослы луыса Вотка ёросысь Кивары гуртын выльдӥськем культура юрт усьтӥськиз. Завьял ёросысь Вылӥ Постол гуртысь арлыдоос ас кужменызы асьсэлы люкаськылон корка лэсьто. Ижкарын сӧсыръёслэн творчествоя нырысетӥосыз элькун шудонъёссы бадӟым гала-концертэн йылпумъяськизы. Табере ваньмыз сярысь радызъя. Ижкарысь Горький ульчаысь шуныт нуись гумы туннэ уин пасяськемен йӧскалык театр, крезьгуръя школа но куать юртъёс эстӥськемысь дугдэмын. Нош улон коркаосы шуныт сётон уретэмын ӧвӧл. Авария сэрен Горький ульчаетӥ Металлургъя мынӥсь 6 но 9 номеро троллейбусъёс уг ветло, соос Александр Невский черк дорозь гинэ мыно. Быдэс нунал ини интыын кык бригадаос ужало, чакламъёсъя, ужъёс 22 часэн йылпумъяськыны кулэ. Ватсалом на, шуныт сётон гумы 1961-тӥ арын кыскемын. Берлозэ со мийым куартолэзе эскеремын вал. Сурымен уродмыса эмъяськонние вуттэмын Сарапулысь семья, ньыль адями пӧлысь кыкез нылпиос. Та коркаысь куинь квартира налича гыр эстӥськон кысэмын, чакламъёсъя, татын вентиляция ӧвӧлэн омыр уг чылкытатӥськы. Ӵапак та муген ик одӥгез семья эмъяськонниын. Газ службаын ужасьёслэн верамзыя, та коркан сӧзнэт ар кутсконын эскеремын. Мар луэмын вентиляциен, али тодмо ӧвӧл. Учырез следствиосъя комитет эскере. Вераны кулэ, шаерамы газ сурымен уродмон та нырысетӥез учыр ӧвӧл ини. Соин ӧнерчиос улӥсьёсты асьсэды но сак эскерыны куро. Ӵемысь вентиляци жуг-жаген тырме но пытсаське. Озьы ик та вылэм ни квартираын но, со пушкысь кирпич, цемент бервылъёс трос поттӥм, шуэ кузёез. Удмуртиын мушъёс тросэн быремен 1,5 миллион манет ыштонъёс луизы. Лыдпусъёс мушъёслэн быремзы сярысь ужкагазъёс вылэ пыкиськыса чотамын. Соосты дасо пала пасека возисьёс лэсьтӥзы. Ар пумозь ыштонъёсын сэрен вазиськемъёс коньдон басьтыны быгатозы. Вуоно арын нош ик муш быронэн югдур медам кылды шуыса, куд-ог ёросъёсысь пасека возисьёс агрономъёсын али ик кенешонъёс нуо. Пестицидъёсын пазяно бусыос сярысь мушкасьёс тодыны кулэ, кытын но ку соос кутӥськозы. Валэктон борды гурт удысъя министерство но итӥськоз. Али Удмуртиын гурт удысын кутӥськись музъемъёсты электрон картае пырто. Отчы пасекаослэн интыяськемзы сярысь но ивортонъёс луозы. Вавож ёросэтӥ бызись Ува шурын бадӟым чылкытатон ужъёс кутскизы. «Экология» йӧскалык ӵектос юрттэмен татын кылдэм шуг югдур сэрттэмын-пертчемын луоз. Матысь куинь ар ӵоже Ува шурлэн ог 4,5 иськем пала ырез сузямын луоз. Та дыре техника октэ ни котырысьтыз писпуосты но утялтэ шур пыдэсэ люкаськем сюез. Азьланяз татчы тымет кылдоз, шур но мургес луоз. Ужасьёс кема витизы кезьытъёсты. Ярдур но сюй кынмем бере гинэ татчы секыт техника пырыны быгатӥз. Ужъёс йылаз-пумаз вуизы ке, экологи ужпум тупатскоз, оско вавожъёс. Было очень много обращений граждан, депутатов, потому что это уже такой болезненный достаточно вопрос, который случился за протяжении последних лет. Проведутся значительные работы по улучшению флоры, фауны данного водоёма. Также после окончания работ будет зарыбление данного водоёма, что, конечно, позволит местным жителям заниматься своим любимым делом, рыбалкой. Вуоно арын 1 миллиард манет вуоз Удмуртие гурт интывылъёсты азинтон программаез улонэ пыӵатыны. Со сярысь мерлыко вотэс бамаз ивортэ Элькун тӧро Александр Бречалов. 500 миллионлэсь трос федерал но 130 миллион манет элькун уксё «Гурт интывылъёслэн туала туссы» нимо программалы кутэмын луоз. Федерал вожвылъяськон пыр потӥзы ньыль ёросъёс: Эгра, Кез, Шаркан но Сьӧлта. Программая вуоно арын ини Эгра ёросын 12 гуртъёсы чагыр эстӥськон кыскозы. Шарканын стадионзэс тупатъялозы, Кезын спортъя площадка лэсьтозы, Сьӧлтаын газ но ву нуись гумыос кыскозы. Вераны кулэ, та чаклано ужъёслэн пичи люкетсы гинэ. Ар пумозь Удмуртиын рос-прос выльдэм-тупатъян ньыль культура юртъёс усьтэмын луозы. Ужъёс быдэстӥсько йӧскалык ӵектос улсын. Туннэ выльдӥськем клубе пырон ужрад ортчиз Вотка ёросысь Кивары гуртын. Давай, повтори. Я не могу так. О. Выльдэм культура юртлэсь выль выжзэ министр Владимир Соловьёв эктыса ик эскериз. Ярамон пусйизы куноос. Ӵапак та висъетсылы шумпотэмзэс уг вато гуртоос но, клубын ужасьёс но. Уго та дырозь нимаз эктон но, шутэтскон но интыоссы ӧй вал. Табере милям кабинетъёсмы но трос ини, участникъёсмылы вань кытчы лыктыны, кытын воштӥськыны, малы ке шуоно концертъёс дыръя тани трос люкаськиськом, интымы ӧвӧл. Кытын вордскыны, кытын пиналъёсты, например, пересьёсты, егитъёсты. Ужамъя ужам потэ, шуо табере татын тыршисьёс. Туннэ нуналлы клубын 18 пӧртэм кружокъёс чакламын. Ар ӵоже 300-лэсь ятыр ужрадъёс ортчо. 30 арлэсь кема ини ужа «Ветераночка» коллектив. Солэн ёзчиосыз арлыдоос, гуртазы сяна, соос мыло-кыдо пырисько пӧртэм ёрос но элькун ужрадъёсы. Палэнэ но поталляськом, туж ӵем палэнэ поталляськом. Вот. Ми фестивальёсы но ветлӥськомы, вот. Луоз ай удмурт Выль ар, отчы ветлӥськом Кукуй гуртэ, вот. Поталляськом ӵем гинэ. Вотка ёросысь Кивар гуртысь культура юртэз йӧскалык ӵектос улсын рос-прос выльдӥзы-тупатӥзы. Ужъёс ог ӝыны ар куспын быдэстэмын. 5 миллион манет тыр быдэсак воштэмын липетэз, выжез, быдэстэмын пуш ужъёс. Ёрос администрация проект лэсьтӥз, ми культура министерствоен Россиысь вераськыса, тӥни национальной проектэ шедьыны луонлык шедьтӥм, и таӵе праздник гурт калыклы, мон оскисько, гурт калыклы гинэ ик ӧвӧл, палэнын улӥсь калыкъёслы но, ну и туннэ та культура юрт кыӵе ке районной, межрайонной ужрадъёс ортчытъяны туннэ дась кадь итэ мынэ. Выльдэм юртэ выжиз гурт библиотека но. Табере со пичи но арлыдо лыдӟисьёсты бер ӝытозь пумитаны быгатэ ини. Нош выльдэм культура юртъёсты усьтон шаерамы азьланьтӥське. Ар пумозь эшшо ньыль корка пырон чакламын на. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Кайта шудон огъетэн узырмоз Завьял ёросысь Шорпостол гуртысь нылпи сад. Площадкалэн дуныз 1 миллион манетлэсь ятыр. Сое инициативное бюджетирование программа улсын лэсьтыны чаклало. Туннэ Шорпостолысь нылпи садэ ньыль гуртъёсысь 120-лэсь ятыр покчиос ветло. Выль площадкаын соос вуоно арын шудыны быгатозы ини. Туннэ нылпиос понна ас киын лэсьтэм коркаоссы вужмемын. Резина поглянлэсь лэсьтэм арбериос уг тупало СанПиНлэн куронъёсызлы но. Али тани выль куронъёсъя. Таӵе тани современной, пуктыны быгатӥськом коркаос. Соосын отын можно шудыны толалтэ но, гужем но. Соин ик туж малпаськом, милям сыӵе луоз шуыса. Вынъёс но сузэръёс табере одӥг нылпи садэ но покчи классъёсы гожтэмын луыны кулэ. Сыӵе катэз юнматӥз Россия президент Владимир Путин. Та дырозь семьяысь кыкетӥ яке собере вордӥськем нылпиос одӥг дышетсконние сюрытэк быгато ке вал, табере сыӵе сюлмаськонъёссы анай-атайёслэн уз луы ни. Куронъёс кык: нылпиос одӥг семьяысь луыны но ӵош улыны кулэ. Выль кат семьяез юнматыны но нылпиослэсь кулэезъя образование басьтыны эрикрадзэс кужмоятыны чакламын. Ижкарысь кадетъёс нырысьсэ Брест крепостьын караул нуозы. 11 егитъёс, со кадетъёс куспын ялэм кар вожвылъяськонын вормисьёс, Белоруссие вырӟизы. Кадетъёсты сюрес вылэ келязы командиръёс, анай-атайёссы. Брестэ мынон азьын пиналъёс зол дасяськоно луизы. Ялан ӝуась тыл дорын постын сылӥзы, вамышъяны Брестысь одӥг номеро постын сылонлэсь вань радлыксэ дышетӥзы. «Тӥ историе пыриськоды», — шуиз Ижкарлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Дмитрий Чистяков, пиналъёслы вазиськыса. Та дырозь Брест крепостьысь одӥг номеро постын Россиысь пиналъёс ӧз сылэ на. Ижкарлы удалтӥз, ми нырысетӥосыз. Брестысь пиналъёс берытскозы 7-тӥ толсуре. Выль ар азьын Дэри ёросысь Вылӥ Постол гуртын арлыдоослэн пукон корказы ӧсъёссэ усьтоз. Сое тупатон сярысь ветеран огазеяськонлэн ёзчиосыз асьсэос сюлмаськизы. Дурбасьтӥзы гуртоос но. Дӥськут ошыло инты карыны дасяськом. Тани тае, татчы тани. Как раз тани та татчы тани тупа. Та татчы до конца, до конца тазьы вандом но. Табере Постолысь кышномуртъёс та коркан асьсэос кузёос. Малпанзылэсь быдэсмемзэ соос кемаяк возьмано луизы. Нимысьтыз пумиськон интызы ӧвӧлэн, ветеран огазеяськонлэн ёзчиосыз ялан шугъяськонъёсын пумиськылӥзы. И та малпанэ ми вуимы кызьы. Раз школамы милям отын та культурный комплекс, да ведь, ужа со с 8 до 8, и ми мынӥськом репетицие здесь не надо, здесь не надо, и классысь классэ ветлӥськом ини ми со руководителеным ансамблен. Вылын Постол гуртысь кышномуртъёс асьсэлы кемалась кельшытӥзы вал ни буш сылӥсь юртэз. Муниципал поселенизлэн тӧроез юрттоно кариськиз. Та вал куке но детский сад, сое квартиралы лэсьтӥзы, но до конца лэсьтэмын ӧвӧл. Соин ик кузёез солэн ӧвӧл. Тани кышномуртъёс юазы татчы пыриськыны, лэсьтыны корка для встречи пенсионеров. Кузётэм корка тус-тас каремын ни вал. Но пенсионеръёс азязы сылӥсь ужпумъёслэсь ӧз кышкатске. Пуктӥзы укноос, быдэсак воштыны быгатӥзы выжъёссэ. Сэрттэм школа юртлэсь пулъёссэ нуллон сярысь асьсэос ик кышномуртъёс сюлмаськизы. Куке сёто материал, люкаськом, люкаськом, сёто, куддыр бер лыктэ трактор, ӝытпал. Погрузчик ӧвӧл, киын шофёр трактористэн грузитьтыса, озьы ми татчы нуллӥмы со материалэз. Постарались. И за свой счёт но нуллӥмы. Ужъёсты вормыны ӧз пӧрмысал гуртоосылэн мылкыдзытэк но. Кин кӧня быгатӥз, сомында ик коньдонэн юрттӥз. Пиосмуртъёс йӧн-йӧн сылӥсь гур пуктӥзы. Но таин ужъёссы йылаз-пумаз вуттэмын ӧвӧл на. Нимысьтыз сэрег висъяны чаклало музейлы но. Нош нырысетӥез бадӟым ужрадзы Выль арлы сӥзьыса ортчоз. Шулдыръяськонэ вань гурт калыкез возьмало. Вылӥ Постол гурт понна со асьсэ культурая юртсы ӧвӧлэн усто Выль ар кузьым луоз. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Ижкарын сӧсыръёслэн творчествоя нырысетӥосыз элькун шудонъёссы йылпумъяськизы. Та нуналъёсы инвалидъёс понна кӧня ке площадкаос быгатонлыкъёссэс возьматонлы усьтэмын вал. Нош номинациосын вормисе потэмъёс бадӟым гала-концертэ пыриськизы. 300-лэсь ятыр пыриськисьёс, тямыс номинациос: сӧсыръёс понна творчествоя шудонъёс, «Парадельфи» шудонъёсын ог радын. Инвалидъёс понна ӵошатсконъёс радъяны кичӧлтонэн элькун тӧро Александр Бречалов потӥз. Нырысетӥ ужрад удалтӥз шуыны луоз. Пыриськыны мылкыдзэс быдэс шаерысь сӧсыръёс веразы. Нош устоосыз та нуналъёсы Ижкарын вожвылъяськизы. В этом году мы считаем, что игры прошли хорошо. У нас поступило более 1000 заявок, 360 победителей выбрано, и в эти дни более 100 медалей раздали, потому что в каждой из восьми номинаций были подноминации, были лауреаты, дипломанты, призёры. Вормисьёс пӧлын эктонъя «Бродвей» инклюзив студия. Соос учкисьёсты но дунъясьёсты хореография искусство удысын паймытӥзы. Артистъёс та удысын куатетӥ арзэ ни быгатонлыкъёссэс волято, уг кышкало бадӟым сценалэсь но. Таяз радэ но улонлы шумпотон мылкыд кузьманы быгатӥзы. Ми нырысетӥ инты басьтӥм эктон номинациын, но милям отын не только одӥг инты. Коляскаен нылмы басьтӥз нырысетӥ инты, огназ со эктӥз. Собере коляскаен пимы нылошкаен, тренереныз Асия Развалиноваен ӵош эктӥзы, тоже басьтӥз нырысетӥ инты. Нош пиналъёс пӧлысь призёръёсты, номинантъёсты но лауреат луэмъёсты азьланяз эшшо одӥг шудонъёс возьмало. Вылӥ интыосы потэмъёслэсь команда кылдытэмын луоз. Соос вуоно арын сӧсыр пиналъёс пӧлын творчествоя калык куспо шудонъёсы мынозы. Борис Петров, Василий Хохряков, «Иворъёс». Мерлыко вотэсын туспуктэмъёсынызы люкисько Ижкарын улӥсьёс. Ортчем шутэтскон нуналъёсы Ижкар тымет вылэ уно адямиос потӥзы. Коньки вылын, дӧдьыосын нискыланы, велосипедъёсын ворттылыны чорыгазы. Нош куд-огез йӧ вылэ юри туспуксён понна потӥзы. Но спасательёс сыӵе вуронъёслэсь али чакласькыны куро. Йӧ нискыланы ярамон зӧк ӧвӧл на, со котькытын пӧртэм. Сылӥсь тыметъёс вылын со зӧкгес ни ке, шуръёс вылын векчи ай со. Нош куазез эскерисьёслэн чакламъёссыя, йӧ вылын нискыланы ӝоген шуг луоз ини. Та нуналъёсы лымыяны кутскиз, вуоно арняе кужмоялоз гинэ. Туннэ понна та берпуметӥ ивортонмы вал. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.